Jienv ziangh hoc daaih tengx yie mbuo heuc wuonh ndoh suiz. Yie mbuo sin yaac yie mbuo kouv mbuo dauh dauh, yie mbuo maaih wuonh nzuonx mbuo maaih fingx ziux, maaih sokv nzie. Yietc zungv dorh haaix gorn daaih se yie mbuo laengz zingh camv jiex. Right now, Cal, take it. I just see your mom. Angle. Is this a bad time to do it right now? Hi, Dad. Happy birthday. I love you. Like my dad. Like my dad. Sorry. Mom and Dad, did you get right on the list for this? Whatever, I don't know. And then the string just, is just like, yeah, yeah. One, two, three. Okay, one more. Dad, come here. Okay, one more. Dad, Dad, sit down. This way. Hello, check, check. Jorm nyei liuz nor, daaih ndau wuov, mv gaengh duqv mbuo hopv nor sung buoz, liuz ndau wuov, ndau wuov nqa'haav wuov ninh mbuo dorh daaih bun nor. Mbuo haaix dauh mv gaengh duqv wuom namx duqv ndie nor sung buoz, duqv mbuo ninh mbuo dorh daaih bun mbuo. Liuz nor, aav dangh ninh mbuo se ndau wuov guest speaker deix mv gaengh taux nor, mbuo mv gaengh jiez gorn liuz nor, mbuo dangh mbuo ndau wuov, mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, ih dangh ndau wuov 9 dimv, 6 p.m. Okay? Stand back. For those of you that don't speak Mien, just a reminder, the guests are still coming in right now. It's 5 o'clock. We're probably gonna be a little behind schedule. But for those of you that haven't been here before, the men's and the ladies' room is You leave it right now, right now? Yeah, no, no, I know, but it stays with you. You know? You play tonight? Yeah, we play. Next to it. Carrie, Carrie. Ken nyaam mbuo, meih nyei dorn, yungz duqv dorn, yungz duqv sieqv, tengx mbuo domh mienh nzauh mbuo birthday. Mv norm zingh nyeic naaiv mv hec nyei. liepc duqv jiex norm singx nyeic naaiv weih longx jiex. Fu'jueiv duqv qaqv jiex cingx daaih tengx mbuo zoux cuotv. Mbuo ganh mienh gox mienh mbuo mv haih zoux nyungc. Yie laengz zingh buang gitv meih, mbuo nyei hmuangv naaiv mingh gaax hingv wuov daaih, buonv mbuo yietc liuz longc dorh dorn dorh jueiv, nzipc dongh sei, nzipc ei-douh, nzipc mbuo nyei gong-bun nyei jauv. Laengz jiex laengz zingh, yie nda'baav kongv longx hnyouv camv. Buang gitv mbuo nyei hmuangv yiem naaiv mingh wuov dauh, yietc liuz njien-youh, yietc liuz njien-heiv. Lorz zinh lorz nyaanh hnangv buo mouh daaih, nda'baav bun mbuo yietc liuz duqv longx. Nda'baav aengx jiex daaih da'nyeic korqv yie buang gitv mienh mbuo cien-ceqv daaih naaiv, benx mbuo heuc wuonh longx guix, liemh ninh mbuo haih guang dorh mbuo nyei fingx-soqv daaih nzie ninh mbuo nyei hmuangv, nzie ninh mbuo i laanh mienh, nzie jiex liuz gaax hingv, mbuo yaac longx, ninh mbuo yaac longx, ninh mbuo duqv mingh fingx-soqv nzie ninh mbuo, liemh liuz ziepc zangv, njuoqc ziepc ziepc zangv, ziepc taux dauh, beiv zanc ziepc taux mueiz, bun ninh dunh yunh yietc liuz longx. Aengx mingh douc dorh dorn dorh jueiv yaac bun ninh yietc liuz ceng gitv, yietc liuz njien-youh, yietc liuz njien-heiv. Maiv zeiz maiv naanc maiv nyungc daaih, nda'baav hamh mbuo. Jaax-youz jaax-nziex laengz zingh oc. Yietc liuz longx bun mbuo yietc liuz longx. Yie mienh hngongx mienh maiv gorngv, mv baac yie buang jomc mbuo yietc liuz longx aqv. Naaiv mingh mbuo ziangh taux 120 hnyangx nzengc. Thank you. Tov laengz zingh zuangx mienh oc, wuov baengh orn, wuov lungh aanx. Yie yaac mv duqv เตรียม gorngv daaih gorngv waac oc, mv baac wuov laengz zingh mbuo mv mangc faix bun dien ziangh hoc daaih gorngv taux wuov mbuo zoux dictionary nyei jauv aengx caux da'yietv daaih naaiv oc gorngv laengz zingh taux mbuo zoux ziouv mienh, Yunh Seng Gorx caux wuov Naaiv Zoih Dorc ninh mbuo nyei birthday naaiv oc, se tov buang gitv mbuo wuov i hmuangv mbuo nyei 60 ziepc zaangv naaiv, wuov tov mbuo i dauh wuov nyei birthday naaiv se hnangv Janx-Taiv gorngv nor, ziangh duqv wuov ndau 120 ปี fai 120 hnyangx, bun zoux ziouv bun mbuo nyei fun-faqv duqv maaih dorngx kaux, aengx wuov bun mbuo yietc zungv hmuangx doic. Zoux liuz norm wuic, zoux liuz norm zipv se bun mbuo yietc zungv se maaih baengh orn nyei jauv oc. Liuz aqv, mbuo yiem naaiv deic-bung naaiv, ziepc zaangv buangv ndaauv jiex mbuo yaac yiem naaiv deic-bung yaac zueiz jiex, deic-bung kuh yiem, deic-bung kuh nyanc. Haaix dauh yaac zuqc gorngv buangv 60, 70, 80, 100 baeqc nyeic mingh. Yietc zungv haaix dauh yietc zungv gapv jienv fingx-soqv daaih nzie ninh mbuo i hmuangv, yiem go yiem fatv, haaix dauh yaac daaih tengx jienv nzie jienv bun jienv fingx-soqv ninh mbuo i hmuangv. Yiem naaiv mingh baengh orn yietc zungv gong-zuoqc, yiem naaiv mingh yietc liuz kuh yiem kuh nyanc, buang gitv gorngv nzunc mbuo naaiv. Lauh deix yaac mv duqv buangh mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi se maaih ziangh hoc duqv caux naaiv daaih buangh nyei Sacramento nyei mienh muoz yietc zungv caux jienv. Yietv daaih se laengz zingh dauh fun Yunh Seng mbuo i hmuangv gorngv ih hnoi taux ninh nyei zuotc seix hnoi, buangv 60 mbenc daaih, Iu zuangx cien luoqc ceqv daaih houc ninh, jiex ninh norm cuotv seix hnoi, buangv 60, mv baac cuotv seix mv gaengh gox, corc lunx nyei, corc maaih qaqv, maaih fingx ziux, maaih sokv nzie, maaih hauh guang zueiz weic, mengh nzaangc zueiz ziuh, ziepc zangv zueiz zorng, zoux haaix nyungc yaac corc se nyei gauh wangc jiex zinh ndaangc hingv, yiem naaiv mingh nqa'haav hingv. Laengz zingh zuangx mienh dorh jienv fingx-sokv hauh guang daaih houc ninh mbuo i hmuangv ih hnoi. Jiex liuz bun ninh mbuo za'gengh maaih fingx ziux, maaih sokv nzie, wuonh houc sin, mbaeqv houc maengc. Jiex daaih laengz zingh ninh nyei fu'jueiv oc. Tengx ninh laengz zingh ninh nyei fu'jueiv yietc zungv gorngv tengx ninh mbenc ih hnoi norm ziepc wuic, tongx nimc ninh domh mienh dorh naamh daaih nyouz yungh nyuoqc zingh en. Mv haih la'kuqv domh mienh nyei zingh en. Laengz zingh camv, aengx caux laengz zingh meih mbuo mienh muoz yietc zungv daaih houc ninh. Jiex liuz, ninh maaih fing maaih sokv, wuonh houc sin mbaeqc houc maengc. Mbuo daaih nyei yaac dauh dauh maaih fing maaih sokv, wuonh houc sin mbaeqc houc maengc, tim nzuonx zaangc yunh jiepc zaangv, ndongc tim taux jouv, ndongc deic taux loz, hnangv suiv dangx liouh, hnangv deic dangx saeng, mv maaih zei mv maaih naanc oc. Jiex daaih, ih hnoi maaih ziangh hoc longx duqv buangh mbuo zuangx cien luoqc ceqv hmz bungh luoqc junx, se duqv buangh doic gorngv a'hneiv haic aqv. Mbuo buangh doic naaiv, duqv buangh doic laengz zingh se ndau wuov, laengz zingh taux nyei saa nauz mbuo, saa miangh mbuo, i hmuangv ninh mbuo 60 jiepc zaangv. Taux norm butv ndeic ninh mbuo zoux norm ngaanh maaih fu'jueiv longx, zoux duqv jiex norm ngaanh cingx daaih haih mbuox duqv taux mbuo zuangx mienh yietc zungv dorv gorngv duqv daaih buangh doic. Ih hnoi se laengz zingh camv jiex. Se ndau wuov mbuo saa nauz mbuo yaac i hmuangv luoqc, saa nauz yaac 60 jiepc zaangv. Taux daaih beiv se nyanc donx hnaangx, yietc zuangx mienh camv, gorngv tengx meih mbuo heuc wuonh ndoh suiz. Jiex liuz jiepc zaangv, jiex liuz mbuo 60 jiex mingh, se yaac mv gaengh weih gux hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor ndau wuov, 35 weih gux, 45 weih loz, 50 cingx dorngh ninh, 60 cingx beiv sorng-kuv linh. Yiem naaiv ih hnoi jiex liuz zuangx mienh jiepc zaangv, borqv jiex jiepc zaangv, goiv jiex siouc nyuonh, ndongc tin taux jouv, ndongc deic taux loz, hnangv muoc tangh saeng, hnangv suiv dangx liouh, heng cin ninv wangc maanc fuix, daic heng daic wangc daic gitv daic leic, ziangh duqv 3864 fuix, ndongc tin taux jouv, ndongc deic taux loz. Liuz jiex daaih se ndau wuov aengx laengz zingh gorngv zuangx mienh yiem go yiem fatv yietc zungv daaih houc ninh mbuo i hmuangv gorngv 60 jiepc zaangv liuz lorh, zuangx mienh daaih se bun ninh taux hiaang nzuonx taux oqv, daaih cing yunh nziec goix nzuonx yunh mouz nziec sien dauh dauh, daic heng daic wangc daic gitv daic leic. Jiex daaih ndau wuov ih yangh haih gorngv camv, gorngv joux mbuoqc naaiv hnangv haaix joux longc mv zuqc se daaih domh nzoih guangc nqoi nyei gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Laengz zingh gorngv duqv daaih gorngv waac buangh zuangx mienh nzengc mbuoqc naaiv. Baengh orn wangc nyei, mbuo yietc zungv guangc jienv gong guangc ziangh hoc daaih houc ninh mbuo birthday boy, birthday girl oc. Longx hnyouv bun ninh mbuo i hmuangv nyei. Laengz zingh taux mbuo bun ziangh hoc daaih gorngv waac, maiv haih gorngv, se daaih gorngv duqv ziqc joux se daaih bun doic muangx, mv benx muangx se daaih guangc nqoi. Mbuo nyei wuov longx hnyouv haic, dorc mbuo bueiv mbuo nyei cuotv seix hnoi, aeqv, duqv heuc jienv mbuo yietc zungv daaih tengx mbuo heuc wuonh ndoh suiz, ndoh jienv yaac bun ninh haengh wangc. Mienh gorngv maengc bieqc tim hlo, maengc nangv borqv ndaauv. Ih zanc mbuo zoux birthday 60, naaic jiex jangx duqv yietc buonc nyei hnyangx-jeiv hnangv. Aeqv, zoux maaih 60 dorh mingh. Aeqv, naaic jangx duqv halfway hnangv oc, mv dungx gaengh nzauh heix, bun mbuo wangc nyei, henv nyei, borqv jienv jiepc zaangv. Wuonh dorngc zuqc wuov nyei haaix norm mungv haaix norm ziou, yietc zungv mienh muoz daaih tengx meih dorh jienv daaih nzuonx daaih bun jienv mbuo i hmuangv, hoc jienv mbuo, bun ninh zornc jiem duqv zornc nyaanh ziou, goux naamh yaac heng, goux nyouz yaac wangc aqv. Baengh orn. Ih muonz tov laengz zingh bun mbuo mienh muoz cien-ceqv oc. Da'yietv dauh yie laengz zingh, yie dauh muoc a'naaiv zoih jiex. Ih hnoi naaiv buangv 60 jiepc zaangv, buangv gitv nor, Yunh Seng caux yie dauh muoc naaiv zoih bun mbuo ih hnoi guangv jiex zaangc yienh jiepc zaangv, hoz daaih maaih fing maaih soqv, goux naamh goux nyouz, bieqc ziou cuotv witc, za'eix maiv maaic diuh diuh haengh wangc. Dorn-jueiv dorn-mbuangz dauh dauh maaih fing maaih soqv, maaih fuqv maaih loc. Nyeic daaih bun mbuo mienh muoz cien-ceqv, mv sieqv m'jangc, yietc zungv dauh dauh daaih tengx yie dauh muoc, mv dauh njiec heuc wuonh ndoh suiz. Mbuo longc zinh longc nyaanh longc liuz nqa'haav, bun mbuo gauh duqv camv, gauh zornc duqv jiex. Yaac ndau wuov ninh mbuo i hmuangv maaih fingx-soqv, mbuo yaac maaih fingx-soqv fih hnangv. Lomh nzoih dauh dauh bun mbuo cing-gitv laengz zingh mienh muoz cien-ceqv gorx-youz yiem go yiem fatv daaih. Daaih yaac taux hiaang, nzuonx yaac taux oqv, bun mbuo dauh dauh haengh wangc. Buang gitv naaiv njiec aac, naaiv zoih mbuo i hmuangv maaih fingx maaih soqv, ih naaiv mingh zuangx mienh ganh mbuo heuc wuonh ndoh suic. Goiv jiex zaangc yiemc jiepc nzangv hoz daaih maaih fingx soqv, dorh ndorm dorh nyouz ziex nyungc bun mbuo haengh wangc. Da'bung mienh muoz yaac dauh dauh cing-gitv haengh wangc, dauh dauh longx aac. Lomh nzoih fih hnangv caux mbuo maaih fingx soqv, mbuo zuangx mienh nzie mbuo, mbuo yaac nzie zuangx mienh fih hnangv. Liuz yaac maiv sen nzung lorqc, mv baac ninh mbuo gorngv heuc yie buatc naaiv zungv gaengh sen jiex nzung cuotv zuiz camv. Buang gitv nyei gou mbuo nyei jiex mbuo, mbuo i hmuangv 60 nzangv. Yie naaiv mingh se bun mbuo mv maaih zei mv maaih naanc oc. Bun mbuo yietc liuz taux gox mv maaih zeqc naanc kuonx mbuo hnyouv. I'm sorry, Naaiv Dorngh from Fairfield, California. Yie tov zuiz gorngv dorngc mingh. Naaiv Dorngh, ga'maih yie naaiv gu'nyuoz tov meih faaux daaih ceng nzung oc. Ok, o, yie daaih hiuv nyei dauh naaiv. Baac hnangv nyei cousin nor, o, zeiz aqv, zeiz aqv, naaiv nyei aunt nyei, wuov daughter. Tov meih mbuo nzangv zipv Naaiv Dorngh oc. Tov laengz zingh oc, mv cetv jiex nzung wuov, naaiv muoz heuc camv nzunc aqv, naaiv wuov jiex eix mv mingh. Cetv cuotv nzung cuotv mv bei, tov ziqc zuiz mienh muoz wuov gorngv cetv cuotv nor. Cen aac, cen aac. Buangh gitv weic muoz meih aac, cuotv seix nyei nyatv oix jiex loz meih nyei liangx oc, duqv baengh oc, nor. zuangx weic hauv guangc nzoih daaih houc tin fingx deix sokv ziux nziex oc. Cen cen aac, ciex zeiz betv naanc faix tin nyei qauv siou nyuonh japc zaangv louv maanc ninh oc dangh oc. Cen cen aac, 60 mbeix japc zaangv zoih haengh wangc zornc zinh yaac duqv fuqv daaih oc, tim oc. Cen cen aac, haengh youc cuotv nyieqc yaac cing ginv caux siouv zipv loz jiex mbuo nzuonx zipv oc nyaanh oc. Cen cen aac, wuonh nzuonx houc sin aac, zinh ninh nyei wangc zinh zoih maaih sai louv yaac maaih oc siou. Cen cen aac, naamh nyouz weic dunh yunh aac, zinh ninh nyei fuqv tongx nimc za'yietv nyaangc buoz mouc oc en oc. Hoqc hingv weic zoih maaih fuqv buonc nyei ceix zornc zinh baeqv diuc louv maanc horngh oc hingh oc. Maaih cen cen jiex nzengc mbuo naaiv cen yaac huotv yietc zuangx mienh muoz tov ziqc zuiz oc. Naaiv muoc naaiv jiex mbuo, mbuo nyei cuotv seix hnoi, mbuo yaac mv duqv mbenc nzung la'guaih cen cen daaih lapc dapv dapv nyei, haaix deix benx longc se longc, mv benx longc se tov guangc nqoi, tov laengz. Actually speak Mien. Okay. Yeah, that's fine. That's fine. You have to do it. You have to do it. Yeah. Is the guy in the white shirt, is that like your brother, half brother, step brother? Oh, meih nyei jangc dorn. Mv baac yie mv gaengh heuc ninh cuotv naaiv, heuc mbuo cuotv ndaangc hnangv naaiv. Popular family living in West Sacramento. They arrived in America in 1987, West Sacramento, 85. And I remember the girls went to the swimming pool. They didn't have any shirt on at the time. Yeah. They were like 5, 6 years old. I still remember that. Yeah. But man, they grew up to be wonderful, gorgeous women. Congratulations. Big family. Happy family. And just a reminder for you guys, there is a dedication for dance over here to my left. There's a box over here. You can come and fill out a piece of paper and, you know, a little donation with the song and all that, and then the band will try to do the songs. There is three songs that the band can't do tonight. They just told me it's YMCA. I know that's Pham favorite, but we can't do YMCA tonight. Okay, and The other one we can't do is raspberry beret or something like that. Can't do that one. But we can do Psy, Gangnam Style. Your brother Kyle is gonna be the one doing the dance tonight. In the wheelchair. And mbuox meih mbuo mienh muoz-doic oc, ndau wuov gaax haaix dauh eix zuqc oix baaux. Stop it! Hey! Stop it! No! That's not my kid. I can't claim credit for this. Where's Nadia? Laengz zingh yie mbuo caux hnamv nyei. You know, like, I'm trying to speak Mann. Okay, bear with me. Yie mbuo hnamv nyei, yie caux Nyaam. Yie mbuo, I know. Laengz zingh. I cannot say that enough. Laengz zingh, yie maiv haih gorngv enough. Laengz zingh. Okay. Thank you guys, Mom, Dad, for all your sacrifices. English folks. All your sacrifices you guys made for us to come here. I'm the first born in this country. I don't know the struggle back in Thailand or Laos. So thank you for coming here. I hear about the struggle. We love you so much, not just because of that, but because of everything you guys didn't have, you guys gave to us. You guys tried. Mbuo maiv dien, but you guys, English, right? You guys just tried to give what you guys can at the time. You know, we don't express it enough, but we can never express it enough how much you guys mean to us and what you guys done for us. Hnamv nyei aqv, we love you guys so much. This is a small gesture. It's never gonna be enough. Yie mbuo hnamv nyei. Meih caux deix caux real. That's bad. Okay. Yeah. Just say thank you, baby. I love you, Mom and Dad. Thank you. I love you, Mom and Dad. No, yeah. Next. I think we have to fine him. He speak more English than Mien. I know. But that's okay. That's okay. Okay. Okay, wow. I got all these beautiful dresses up here now. I like to take a picture too. Anybody got a camera? I'm in front of the girls here. Can you guys take a picture here? This is my moment. All night, this is my moment right now. Thank you so much. Mv dauh naaiv nyei weiv oc, ninh tengx yie aamx fangx laengz zingh camv. Yeah. Thank you so much. Tov taux yie mbaix daaih mba'zangv bun wuov eix seng oc. He did a really good job. Mbuox mbuo ndau wuov ninh nyei m'sieqv dorn naaic wuov jangx ba'miuh liuz ninh mv haih gorngv mienh waac liuz ninh mv gorngv nor. Okay. Hi. Yie mv haih gorngv mienh waac camv. Same caux eix oc. Gorngv jienv maiv gaux waac. Sorry, mv haih gorngv mienh waac. Mv baac laengz zingh mbuo yietc zungv daaih naaiv. Thank you very much, Seattle, San Pablo, Richmond, San Jose, all of the, Indianapolis. Okay, you don't count that you're a sibling. Thank you guys all for coming. We really love our mom and dad. That's why, you know, thank you. We really do appreciate you guys all for coming. Oh, this one's for my life. Normally it's like, hey, you're too loud. Anyway, so, okay. Well, thank you guys all very much. We love our parents. We appreciate the sacrifice that our parents gave for us to come here, coming from Laos, the refugee camps of Thailand. That's where I was born. I'm not sure what city, but in Thailand, in the refugee camp somewhere. And, you know, they made the choice of coming to America or staying in Laos, and they decided to come to America, and they gave us all the opportunities that we have now. I mean, again, with everybody else here, you know, without them, yeah, without them here, We would be farmers somewhere in the mountains of Thailand or Laos somewhere. So, no, it would be Laos. But we would be farmers somewhere back in the motherland. So thank you very much, Mom and Dad, for making the decision to come here. On February 14th, 1985 is when we arrived to America. So thank you very much, Mom and Dad. You guys have always been there for us through thick and thin. Don't do that. No! You can't cry, but don't laugh. Four shots really quick, back to back, will get you. Thanks for the Pure White, by the way, Stephanie. But no, I just want to say thank you. We really appreciate you guys helping out, Mom and Dad. We love you very much. And without you, obviously, we wouldn't be here. So, thank you. That's all. No, no. Ok, tov mbaih mba'zangv mbuo deix oc, bun cengx oc. Ok, mbaih mba'zangv mbuo deix. Mbuo mv bieqc wuov hnyouv ninh gorngv janx waac naaic, ninh gorngv maiv hiuv caux ninh gorngv laengz zingh maa caux die tengx dorh duqv ninh mbuo daaih naaiv America deic-bung. Gorngv dorh mv duqv naaiv America deic-bung naaic, ninh huaav Janx-Lauv deic-bung, maybe mingh zuangx in lo haaix nor. So, okay. Next one is, okay, next one is Faam caux Monty. No, Faye. Okay. Okay, Faye. Okay, this is Faye. Ready? Hi. Hi. Everyone enjoying yourselves? You got enough drinks? Well, wuov maa die yie hnamv mbuo camv deix. Every single time yie biaux nor, mbuo yiem naaic tengx yie biaux horpc. Yeah. Yeah. I know. Oh, shit. Okay. But no matter what, wherever I end up, my mom and dad has always been there to support me, support my family and our choices. And they always tell me, wherever you go, you know, you always can come home. But I don't, because I'm gone. But Mom and Dad has always supported me. Without them whipping me, punishing us, yelling at us, telling us, "No, you can't go to that party," or, "No, you can't date him, you can't go there," it made me the adult I am now. It turned me into an adult that realized that family is really important. And since I moved away and moved home, I haven't lived in Sacramento since I was 18 years old. I'm almost fucking 31. So it's, sorry. It made me appreciate family a lot more. It made me realize how important my parents are. I wanted my kids to grow up knowing every single family I have. They can be second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, 10th cousins. They're all aunties and uncles, and I wanted my kids to know that there are grandparents out there that will do everything for you, even though they're not there. But if meih caux deix mv mborqv yie daaih naaic seix nor, yie daaih mv benx nyei sieqv hnangv naaic, okay? You know, because meih daaih haiz mborqv mbuo, you know, ih zanc mbuo mborqv fu'jueiv nor, daaih luoqc daaih zorqv maiv nyei. I mean, no, you can't. 'Cause if you, like, whip your kids now, the cops are gonna be at your door saying, "Hey, what are you doing? You're going to jail." But no, maa, because of meih caux deix naaic, you know, it's crazy because ih zanc naaiv yie gox jienv naaic, maaih i dauh fu'jueiv naaic, I'm realizing yie daaih benx hnangv meih nor. Yie zoux sic hnangv meih caux deix nor. Yie duqv gox naaic yie zoux sic hnangv mbuo nor. Nyiemv faaux mbuo naaic, yie zoux sic daaih hnangv mbuo nor. Yeah, I'm done. Out. Thank you. Come on, let's hear it for Faye. Yeah. The last statement she says, "I look at the mirror every day, I'm starting to look like my mom." That's what she says. She loves her mom that much. She's gonna look like her mom. She's gonna be just like her mom. She wanna thank her mom. Okay? So next, the next sister is Stacy, right? It's Stacy. Let's hear for Stacy. Hi. Okay, so yie tov zuqc yie mv haih gorngv mienh waac haic. Yeah, okay? Like, I can't. So yie gorngv Janx-Ma'gau waac, and then hopefully this fine gentleman can translate for me. Yeah, that's your job. So I'm gonna speak, and then you can translate. Thank you. Thank you. Thank you. Like, I tell you guys every time I see you, every time yie buatc meih mbuo, yie gorngv meih, gorngv mbuox meih mbuo, yie hnamv meih, and I do. But I want you guys to know, and never, never doubt it, how much we love you guys. Mbuo hnamv meih mbuo camv, okay? Like, thank you for raising us to be awesome, amazing, grounded people. Like, everyone has their struggles or whatever. That's life. We're all human. But thanks to you, Maa caux Die, you guys have raised us to become beautiful human beings. And I am so blessed to have the family that I do. Thanks to my mom and dad, because you guys are beautiful. Yeah. Yes. Yes. But yeah, we are so lucky, and I just remind myself every day, we're so lucky and we're so blessed, and I could go on for fucking 5 days, excuse my French. I can go on for 5 days about how much I love you guys. But at the end of the day, thank you guys. Thank you. You guys have done a beautiful job raising us, and you guys are amazing role models of how people should be. Be good, get good. Really, be good, get good. You guys are beautiful. I love you guys. I'll leave it at that. Okay, translation, she just appreciate everything that her mom and dad did for her, okay? Well, she spoke in English, so I have to speak in Mienh. Ninh gorngv laengz zingh ninh maa ninh gorx, maiv ninh maa ninh gorx ninh yaac mv haih benx dauh mienh. Ih hnoi ninh mbuo gengh hnamv ninh maa ninh gorx oc. Mv baac ndau wuov, oix ninh maa ninh gorx wuov mv dungx la'kuqv, ninh mbuo mingh cuotv gaengh longc nqox mingh go, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic yiem biauv, okay? Yiem West Sacramento, actually, right? Okay, I'm from West Sacramento too. Anybody from West Sacramento here? Yeah, yeah. It's a great fishing spot. Okay, I want you guys to know that. Okay, the next daughter that's gonna be talking, the last one, right? Farm. I think she is the mastermind behind this whole thing tonight. So let's hear it for Farm here. And Monty. Monte Carlos? No. Yes, Monte Carlo. Hello, everyone. I just want to say thank you all for coming and making it here tonight. And I'm gonna start speaking in Mienh, so I'm gonna try to translate, like, a little bit. But meih mbuo yietc zungv naaiv nyei Farm Wei, Monty. But so first off, yie gorngv se laengz zingh maa caux die, meih mbuo zoux haaix nyungc naaic, meih mbuo hnamv haic houv, meih mbuo daaih naaiv, meih mbuo sacrifice, but sacrifice meih mbuo daaih naaiv mingh wuov yiem Janx-Lauv deic-bung, meih mbuo daaih naaiv kouv gorn, meih mbuo dorh jienv nyingv caux dorng mbuox. Dorh jienv nyingv caux dorng mbuox mingh wuov Janx-Lauv deic-bung, daaih mingh wuov Thailand, and then daaih naaiv, and then bun wuov birth, I don't know how to say it. But anyways. Yeah, yeah, yeah. But, you know, meih mbuo zoux naaic kouv gorn, meih mbuo daaih naaiv. Mbuo zoux naaic yie mbuo so happy that mbuo haih hnangv nor daaih yie mbuo sacrifice everything yiem mbuo gengh wuov daaih naaiv zoux yie mbuo hnyouv wuov mv zuqc trouble yie mbuo, yie mbuo, 'cause you know what, yie mbuo yiem, gorngv yie mbuo yiem deic-bung nor, yie mbuo zungv already maaih wuov 12 fu'jueiv yiem fai lorqc, yiem wuov, wuov land and then wuov zoux wuov hnaangx la'haaix, yie mbuo oix zoux hnaangx, it's cold daic. Maybe plant some in too. I don't wanna plant in, thank you. But you said that. But anyways, yie mbuo yietc zungv a'hneiv, I appreciate you guys. What? Shut up. But aa maa caux die, meih mbuo naaic mienh longx mienh, mbuo hiuv, mbuo njaaux yie mbuo benx mienh longx mienh, yie mbuo haaix nyungc naaic meih mbuo zoux haaix nyungc naaic njaaux, njaaux yie mbuo zoux longx, duqv longx. Meih mbuo naaic mienh longx mienh, yie mbuo hnamv gorngv meih mbuo haaix nyungc naaic mbuo gorngv naaic yie mbuo daaih muangx nyei. Yie mbuo yaac, yie mbuo lunx wuov naaic mv muangx, mv baac ih zanc naaic yie mbuo gox daaih, haaix nyungc mbuo gorngv naaic yie se, oh, aa maa caux die gorngv naaic nyei, gorngv famv se, oh, aa maa caux die gorngv. But no matter what, Mom and Dad, we love you guys so much. You guys do everything and do, you guys do everything and zoux haaix nyungc naaic meih mbuo hnamv yie mbuo and zoux daaih maaih juqv dauh yie mbuo fu'jueiv mv baac mv zoux daaih hnamv wuov dauh gauh camv gauh dauh. Meih mbuo naaic hnamv yie mbuo yietc zungv fih longx. Yie mbuo hnamv meih mbuo yietc zungv, meih mbuo yietc zungv hnamv yie mbuo. So we love you guys so much, Mom and Dad. And thank you guys all for coming. And Mom and Dad, no matter what in life, yie mbuo always look up to meih mbuo. Love you guys. Sorry, I tried to speak Hmong, but that's what happens after. Okay. I just want to thank again everyone for coming out. Like, it's their 60th birthday party. I hope everyone's here to have a good time, 'cause that's what this is all about. So everyone enjoy your food, enjoy your drinks, let's party, let's have a great time. And Black Rain is here! Okay, let's hear for all the sisters and the brother A. Nyei ga'jaa mbuo, ninh mbuo 60 ziepc zangv nor, se ih hnoi yie mbuo maaih ziangh hoc daaih buangh ninh mbuo daaih tengx duqv heuc wuov ndoh zuiz. Zoux mienh gorngv dorh jienv haaix guang, dorh jienv jiem nyaanh daaih tengx wuov i hmuangv ga'jaa mbuo heuc wuov ndoh zuiz. Mbuo yaac hoc zinh baeqv horc maengc bun mbuo i hmuangv hopv jiex siouc ziepc zangv, ndongc zinh taux jouv, ndongc zinh taux hnangv zuiz daaih liouh, mbuo yaac hoc zinh baeqv horc maengc. Ih naaiv mingh maiv zeiz maiv naanc aqv. I hmuangv duqv daaih maaih fingx maaih zouv, gorngv nzuonx ziepc fingx njiec baac daav, gorngv fingx nzuonx ziepc gorngv zouv nzuonx ziex. Yie maiv gorngv camv, gorngv nzengc mbuo naaiv mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh. Tov mbuo mpeix mbuo zaangv mbuo yie mbuo i kuon yiem wuov ndiev Richmond, California daaih. Daaih jauv go nyei guangc ziangh hoc daaih caux jienv mbuo yietc zungv nziaauc mpeix mbuo zaangv, laengz zingh camv. Gauh bun diqv dien ziangh hoc yie daaih gorngv i joux waac bun nyei dorc Naaiv Zoih caux wuov Naaiv Weiv Yunh Seng. Longc hnyouv haic bun ninh mbuo i dauh nyei cuotv seix hnoi buangv 60 mv baac mv gunv ninh mbuo duqv 60 mv baac ninh mbuo mv gaengh ndongc naaic gox, ninh mbuo caux lunx nyei. Nyiec zong daaih laengz zingh mbuo yietc zuangx mienh camv daaih naaiv hoc ninh mbuo nyei cuotv seix hnoi, meih mbuo gengh guangc jienv ziangh hoc, ndau wuov guangc jienv mbuo nyei jiem nyaanh daaih hoc ninh mbuo. Horpc zuqc yie zungv daaih naaiv Ziouv nyei daaih tengx jienv ninh mbuo zoux norm yinh wuic lorqc, mv baac yie mv haih duqv daaih nziouv. Mv baac laengz zingh mbuo yietc zungv daaih naaiv, mv mangc faix yietc zungv daaih naaiv hoc ninh mbuo cuotv seix hnoi. Aengx caux mbuo deix guaax fun oc, laengz zingh mbuo yietc zungv mv la'kuqv mbuo nyei domh mienh nyei en zingh. Ninh domh mienh nyei en zingh aac gengh maaih ndaauv haic nyei. Laengz zingh mbuo deix zungv guaax fun. Laengz zingh mbuo yietc zungv. Everybody sing happy birthday. Come on. All together. Happy birthday to you. Happy birthday to you. like the part when they say, "Happy birthday to Mom and Dad." But what if they were to say their names? Would that be too long? Yun Seng and Nai Zoi. That would be too long, right? Happy birthday to you. Okay, while they're cutting the cake, we'll do a couple of songs for you guys, and then we'll pause for maybe half an hour before we start the dance dedication, okay? Thank you. I just wanna say, Mom and Dad, happy birthday. I'm Pham Wei. In case anybody doesn't know who I am. And for everybody out there, you know, laengz zingh meih mbuo daaih naaic. Laengz zingh meih mbuo daaih naaiv. That's what he said. Yie laengz zingh yietc zungv daaih naaiv nziaauc. Okay. Hi, so I'm John. People don't know me. Monty, he knows the family way more than I do. I didn't wanna come follow him. But this family is so amazing, and I cannot stress that I'm so happy to be a part of you guys. You guys welcome me and anyone else with open arms, and I'm so blessed to be a part of you guys' family. And thank you. Thank you. I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? gaux dorh mingh oc. Yietc zuangx Iu-Mienh, maiv gunv zoux nouh zoux jien, lomh nzoih Iu-Mienh, lomh nzoih dongh ei. Oix zuqc hnamv doic, lomh nzoih gapv juangc fiem jeiv. Iu-Mienh cingx daaih njiec hleix, gapv za'eix ei ceix mbuo Iu-Mienh. Hnamv zuqc korv-lienh, Iu-Mienh maiv maaih ziouc dingc, zuqc caux zuqc juangc bieqc fingx, maiv maaih ziouc dingc zuqc janx mangc faix. Maaih janx zoux doqc, caeqv mbuo Iu-Mienh bouc cai, zorqv mienh daaih guangc loz-haaix, mienh loz-faix yaac maiv korv-lienh. Hnamv daaih maaih mienh gengh se douh naanc, zuqc bun nqoi jauv-nzanc, biauv taan ziex jienv ziex saeng. Iu-Mienh biauv maengc, butv baengc ziex dorh se fei, maiv maaih haaix nyungc ndie-ei, laaix jauv-nzengc nzengc ziouc nzengc oc. Ih hnoi lomh nzoih biauv daaih yiem naaiv Meiv Guoqv, yie tov mbuo Iu-Mienh muoz maiv dungx zoux nduov Iu-Mienh nzorng jaax. Maiv dungx cuotv sic gorngv biauv suoc diex maac, maiv dungx mingh zuov jauv-caax, mingh buonv jaax zoux cuotv sic oc. Ih hnoi lomh nzoih biauv daaih yiem naaiv Meiv Guoqv, yie tov mbuo Iu-Mienh muoz maiv dungx zoux nduov Iu-Mienh nzorng jaax. Maiv dungx cuotv sic gorngv biauv suoc diex maac, maiv dungx mingh zuov jauv-caax, mingh buonv jaax zoux cuotv sic oc. zoux norm taaih naaiv nor, yie mv baac ganh haiz aqc deix nyei. Liuz mbuo gorngv maaih wuov nyei keyboard lo haaix nor, mbuo haih lauz jienv qiex mingh. Nduov naaiv gengh mborqv sotv-sotv naaiv nor, yie zuqc daam nduov mingh nor, daaih morz lapv laav laav hnangv. คนงาม คนงาม